Bona ari khuli khutsya umukuuka wefwe umukiboole afiile, ne nakhumanya bye kiminiongo intsu yamasaaba inamusiikha eryeena ta, lwekhuba efwe omukuuka bakhunoosa wasaalakho bukhwana, wenjila watsya elwanyi butufu nio bamanya injeli isi batsa khukhusiikhomo. Nga wasaala bukhwana bakhusiikha ne lukoba lwowo ibalusinda lwawa ta, yola angoloobe nio baluwulilisa. Nga wanyoowa umwana umukhana ne bakhusiishile kumukamba tsinakhu tsitaru, ingoma ye khuwala siyala ta. Nga wayinyoowa umwana umusinde, bakhusiikha shalelo bwasha ingoma ya'ala, bamanya bari umwana wefwe oba umukuuka enyoowa umwana umusinde. Nga bosha lusaanza khunakhu tsitaru, lusaanza olwo nilwo lwesi balolelela umukuuka abe umwe kumwoyo kumutuufu akhola bilayi.